Halo manusia, perkenalkan, nama saya Rhinovirus, si kecil penyebab pilek yang sering ganggu kamu. Aku virus RNA kecil dari keluarga Picornaviridae. Lebih dari 50% flu biasa, itu ulahku. Aku menyebar lewat batuk, bersin, bahkan gagang pintu. Sentuh wajahmu, dan aku masuk. Aku menyerang hidung dan tenggorokanmu, bikin pilek, bersin, dan tenggorokan sakit. Tapi aku takut sabun, dan sistem imunmu bisa mengalahkanku. Jadi, cuci tangan ya manusia.